Asei tuang episode swna padeihmei tuang swna meic guayna le twna ravchamna dat nina ai chamdanna bammei hei, aniu Ruangmei zat, Zeliangrongmei zat hei meic gaymei zat de, ningting ni ningtingmei zat de. Ni khatni episode khat khou tei ai sa salou kan the. Ningtingmei zat de, meic ngammei zat de, bauhmei zat de twmei thu Heipou Jadonang, Rani Gaidinliu kaniw khou rui ni lialou the aniu zat ti hei. Ningtingmei cha pat de aniu khou. Kumna aniu hei meic ni meic gaymei zat sw de aniu hei. Only challenge aniu khou taw hei, aniu mei nunc ruina difficulties face sw bammei ha, ethical swmei tuang, aniu lwmnuhmei, meic gaymei, meic chang kadai swna syan dui le ngam khou compromise swmei hei major problem the. Mi ha makmei guay thu aniu hei meic gay hangmei zat de, atuang duimei experience khou taw hei development khou ai engage sw zaumei hei 2000 khou tei ruina thu kahow the. Kumna kahow thaumei lungc khou hei ta aniu kailuangc guay tat the. Assam khou ni Ruangmei kailuangc tatlou the, Nagaland khou ni tatlou the, Manipur kakun kakuay khou ni tatlou the. Mi kumna kabam Ruangmei, Zeliangrongmei lungc bammei guay khou thu Imphal khou ni tatlik rarana tatlou the. Kumna interact swna taanv taanna kum guang pui ganv khou hei, meic rammei zat le aniu zat hei mi kumna compare sw guang pui ganv khou hei, aniu hei meic gaymei de, meic simei hamei aniu zat ha. Kummei sw tiki, latgei la lungcna bammei, chwncham latcham mana bammei, hei ti kasau kabauna bammei tu kum tina chunina aniu than bam nuh e. Mi ha, aniu kapi kaga nam khou, khampu khalek swmei rammei ki thei, civil society khou leader swna bammei rammei tei politician kuna swna bammei, aniu pang khou leader sw swmei nunc guay ruina katun khat khat khou compromise sw raplou khou tei rui, laanmei katina tinailou rap rap khou tei ruina aniu pang hei tina latgeilouna ho bam tina tina. Kumna mi hei, mei tei ruina dinhmei aniu meic si thu tuang thu ramei ki thu, chengzayloumei nunc rui lwmnuhmei khou, lungning than thiak thiakna kazat ti gay khang twna zaylou makmei ta, mei tei ruina lat tigeina ho ho bam tina de. Kumna aniu chengzay bammei nunc, nampui nampu sw bammei, politician sw bammei, civil society khou bammei, taw kandih taanv taanna ta bammei, oja nunc guay, aniu kaguayna hei ramchang ramsi, tanchang tansi taanna lungning thanna kandih khang gay khang sw rap pui nai. Aniu zat ti hei kadatik dingmei zat sw pat khang khouna de twmei hei, meic guayna khou ai kariaklou nimei thukmei lat bam mak khat e. Kazaeng thu taanv guang bammei lungc khou atuang experience khou mei tei aniu khou how the. Potential daina nai aniu zat ti kalai khang khouna de. Kumna aniu kalai nimei tuang strategy hei, zat baihmei thu kazanc sa mak bam sini kaniw tuang nuna makmei kaniw zat ti khou latgei la lungna ho ho kumna bammei kummei ki, kaniw zat ti tuang intellectual nunc chwncham ra ramna meic ganv kasaek thu direction ti ngammei zat, direction ti ngammei maansei individual kasaek nai na, kaniw tuang zat ti khou. Kummei chu tiki aniu zat hei kapham thu swmei tu, mang khat rui samei la ni king, mang khat rui samei la ni king, mak hei thut thut twna kumna, sa thay swan thayna tina rational sw nuhmei lat tini king ni ma, oja sw dut dut tara pagaeng khou intellectual swmei nunc tuang advice ti khat sini la mak twmei tuang, aniu khou hei kapham swmei tuang ganv thu khat sw nai de, mi dangerous swmei tuang trend e. Kumna intellectual swmeimei nunc tuang advice la makmei ha kapham swna lung the. Kumna kapham swna lungmei nunc zat ti hei direction mei, aniu hei mi biat thu tat kahi la twna mi phau tang khang twn samei tuang direction ni mei, timeline ni mei, mi tingkum khou kumna sw khang, mi tingkum apangu lungc khou kum sw khang, aruh khou kum sw khang, tingkum chui khou kum sw khang, tamruh khou, tingkum ringu khou kum sw khang twmei ni nai twmei, timeline nai ni tu hamh e, direction nai ni tu hamh e, kapham swna lung puni. Kumna aniu zat khou challenges swmei hei kapham swna lungmei hei, challenges daic liangmei khat the. Nai kakhat e, aniu zat hei ningting le, khou ruina, lwncha gaymei khou, pumtan khou, guts naimei khou, taw sa kumna aniu khou mpeyna nai the kummei ki, aniu rui kakhatlou dat nimei hei taloupui bam kathuic khou aniu khang challenges swmei tuang ni azuh nai the. Aniu ni lungcchaina lungmei zat sw the kummei ganv khou hei, aniu zat hei meic gay liangpui zat, khou rui ningtingmei zat, success swmei zat sw laki, syandai sinna lung khang. Mei khat khat ai saloumei tuang pathways kathumh ta padeih ta. Reyliangmei khou aniu hei meic gaymei le lwmnuhmei ravchaptatmei sw khang. Kaneimei khou aniu hei entrepreneurs business sw laki then syandai sing khang. Aniu rui sw ngam mak sini, meic rammei company khou CEO rammei tei high profile swmeimei tuang tai khou guna taanv ngam khang. Khou ruina kathumhmei khou aniu hei competitive exam guay thaduak thaduak palana, central ministry khou tei gaanv phey khat phey nei aniu mei guna dungc ramna, state khou ni aniu mei nunc guay hei meic siangdaihmei rana gu sw rap pui nai. Khou rui other private sector, foreign khou bam puni, India khou bam puni, taw sa kumna mi kummei khou tei lay taanc ta lana, aniu hei kumna lungc thau pui ganv khou hei lungcchammei guay, lang khou Nagaland khou bam pu, Manipur khou bam pu, Ruangmei guay, Zeliangrongmei kazauhmei tei aniu nungc tuangmei pu, income zauc ti tho. Meic kai tuang thu charynmei tuang income guang numei tu ruina, aniu tuang state ta ramei tei aniu tuang church guay tei meic kai tuang syan rui mak guay bam tuang dingki twna sa. Meic gaymei lam sa tini e, meic gay chang meic gay tang mak dingki. Chap chamei lungc duang gay liangmei, tat cham gay liangmei, lungccham gay liangmei nunc tu meic kai Zeliangrongmei nunc, Ruangmei nunc dingki twna sa. Ningting khou sa tini meic kai policy khou khat khou bam lana kandih khang gay khang gang khang kaphiam bammei khou meic kai ti ding. Mei nunc ta lungcchammei tei aniu lungc nungc tuangmei twna sa nuhmei zat sw khang aniu lungc pat nuh mana cho. Kumna lungc e tui thei, sw sw ri sw bam khang darkar khat simei. Aniu hei ri swmei twmei thu, neih khat aniu tuangmei, neih khat maan dat, neih khat tuang, neih khat maan dat. Sei lang khou, kaumei kanei aniu ri swmei hei, ri swmei khou sw gay di na sa ra khou ni la bam khou. Kum ti thu tingkum aruh pum khou, kaumei le Nagamei ri sw khiam fix swlouna ki ri sw khou thu ne. Tingkum ringu da guay ha, tingkum ruh pum ri sw thu ne. Khat ne khat, tingkum khat, ganv khat tina tuangmeilou puni, ganv khat theimeilou puni, ganv khat tuangmeilou puni, kumna manu e. Ganv neimei kaimei tow kasi bam puni, ganv neimei swluai karina bam puni. Gengmei twmei nai twmei. Tingkum ringu khou, every 10 years, tingkum aruh pum, kaumei le kanei, Nagamei ri sw thu twlou ra pa ganv khou. Tuangmei kanei zan tu. Tingkum khat khat tuangmei kum the, tingkum khat khat tuangmei tu kum twna, kumna, ganv neimei thei khiam, thei khiam, kai tow khiam, khiamna, ram lun khatsin pan tuang. Violent conflict twmei kum tina kha ching gengmei. Sei e, ego kala dou ai sa kamei episode khat khou sa kamei tei. Sei Donald Trump rui sw bammei, Russiamei rui sw bammei hei ego. Ai tanmeimei kandih de. Ai samei lam hian nuhmei. Twna samei tuang, masei tuang ego khou tw ruina, nkhat ta sw kasi kachei lan sw bammei, khat si gaymei tuang mei katuang ta. Kumna kummei paan tw ruina kaniw ngam ni ngam rui neng tuang mak kata chamei tei. Nkhat ta nang harm sw ngammei tei, nang tini nkhat harm sw ngammei tei, nkhat ta nang sw kasi ngammei tei, nang tini sw kasi ngam pan de twmei aniu gyan ta pi ta. Nkhat na ta aniu sw kasi khang de tw tuang hamh mak ge na. Kum tina violent twmei sw bammei khang suang tho. Taw ai kala tu sa kamei pathways kathumh padeih ta. Straight ruina lungc rap pui ganv khou. Rubber kabian kumna straight, straight, straight na kumna le khou rap bo. Aniu meic guayna hei katak naimei sin, meic gaymei sin sa para bo khou. Kandih khou kalu bungna lungc kanu kani dei. Nai sa tow ra ra bammei tei. Kandih khou syandai sinmei pu khat. India khou. Kamei ruina crore lakh nei, crore lakh thumh tu kai palou tina. Mi tuang interest tei, ei khou kai paloumei khou endowment fund swna lai kai palou tuang the. Mei syan tei rui. Lungcsi ruinamei guay khang, khou ruina, lei sw cham khang hospital khang, ka support sw khang, sinsw thu twna kai palou tuang thena si. Tingkum pum hei 20,000 crore rui hei income guang rau pui ganv khou. 20,000 crore tei rui. Kandih khang gay khang gang khang pat kei na tuang thena, tingkum pum. Akai Zeliangrongmei Ruangmei pang khou. Billionaire pat khang sa khat si panumei tuang mei. Aniu ruina hei ti thu u thu pri dina sa bammei ki. Charit, charit, charit gu ri tei the. Lungcham rap ramna ramchang ramsi swna karam gu ri tei tingkum sui lungc panu pila di aniu khang. Sa hei, aniu Nagamei tuang political structure tingkum riak ta chat da e thi. Tingkum sui tamru khou billionaire panu di aniu. Pat khang na taanv ti the. Aniu na nunc khou pat puni dina. Sa hei, katinamei khou ai bauna sam khou bizaeng cho tiki. Atuang panty khou na si ai laatowmei khat nai tuang. Sa hei ai kalai atuang panty khou katina ai kum laatow bammei ha. Tawdai zaeng ta bammei hei meic guayna thaymei kailung de. Remote sw liangmei kailung de. Tawdai zaeng ta bammei ha. Lungcsimei sin, government service khat si la taw ma, political victim swna. Aramei lungc guangmei tei service ni ravliang, political victim sw timei thu. Kumna service ni ma lungcsi ryanramei rui kaganv tangmei khou tei akai khun ni lungcsi ryanra liangmei tei. Kummei ganv khou, ai development career gu thau pui ganv khou, neih khat thu ai ni, foreign country ta lana meic rammei bam khou lairik laisu chamna kumna akitna thu ta ni ding e twna, ai imagine swlou bammei tei. Within 20 years, ai realize swna ai laa tow e. Akai khou ruina puk sakina si phungc pat tuang mei, kazaeng thu akai khou syan ni mei, apu khou ni income ma, akhou ni income ma, mi kumna ta bam khang. Tiki taw thu chumna na tatna chammei na hamh the. Ravzauzian khou ruina taw thu Europe khou, European Union rui, meic rammei, Europe mei government gaanvsaekc ruina, North East khou hei development hei, taanc keyna bammei India kanei tuang cooperation khou hei, atuang advice gaanvsaekc thu seek sw kahouna bam tina taw. Mi hei sw nu e tw tuang mak e tw tuang ai sei, meic guayna khou challenge swlou nimei ha. Aniu tawna nunc guay khou hei Ravguangc rui tiiloumei tuang charynpui ngam nai di maansei khou. Kachang kasi swna taanc nunc tei billionaire khou ni chapat puni, aniu nac nunc khou ni UPSC khou ni gaanv phay phay ni chapat ni de. Mi nei tei. Aniu ram hei 20,000 crore every year guang e tw thei, Ruangmei ram expand sw ta khang 5,000 crore every year invest sw bi ganv khou, Mumbai khou flat azu laalou nu de, Delhi khou laa nu de, Kolkata khou laalou nu de. Khou ruina foreign country guay khou Ruangmei ram lulou ki Ruangmei ram sei aniu lungc bammei na hamh makmei expand sw ta nu na across the globe. Syan le ngam tei nai ti thei. Na aniu meic gay ti thei, aniu ta lungc duang cham nimei sin talou bi bam khou thei na. Kummei ki, Ruangmei na lungmei tan ti tu, baihmei katuang ki de, thakmei katuang de, tw tuang ni. Kaihou tan katuang e, tw tuang ni, drug tu tan katuang e, tw tuang ni. Mi nunc ti tina tu agay tan katuang e, tw tuang ni. Ego kau e, tw thei. Talou bi bam khou thei, kacharam swlung tuang mi ni. Meic gay ngam nai ningting nai tw thei, aniu ta lungc duang nimei sin. Aniu ta chakhwang swmei sin tw thei, kandih khou mbaanv thayna lungc bi za swmei thi niu e. Mei tuang tei lungc tang khang, aniu hei karamh khang kage nai e. Kumna aniu hei Ravguangc rui tiiloumei tuang kalun lungc swna thu, meic gaymei za de, ningtingmei za de. Mei tei nurture sw khou, mi ti kasiamh khou. Kumlana kathin kathinnamei guang tang makmei atuang vested interest khou rui. Ramh e twna samei za guay tei thiak kei ru khou, syan dui khang rui, ngam khang na rui. Kanang nang kahawmei ai, kahawmei zaeng khang na tw ruina za tuang kalingmei, dai thau nimei, gay thau nimei khang ta tei, swkham sw namna swmei za guay tei han kei ru khou zianmei guay. Ram chang ram si twn tei. Aniu khou ru khou kummei tei. Mi tei kathay tei zam, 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 zamna. Kathay tei aniu laa tu tow puni de twmei hei. Baunamei guayna khou ai karianlou ni e, thank you de.